Ngifisa la kuhlala nokudla khona nemali. Ngiyaqala ukubona kulesigodi nawe ungibani. Angiyafika la kulesigodi. Uyafika. Ukhuluma ngaloko. Kabona buhleka. Ukhuluma kula. Nawe wesihlahla. Mina ubona yini ubona cha. Khazekile khaba. What's isigodi? So kanini? Mara baba yethu kuthina abafana ngibathanda. Bani mina abafana ngibathanda. Kahle lokuthi ukuphi la? Nokuhle kahle. Usekhaya. Kuphi? Ekhaya ngingasiqiniseko nokuthi utawubuya nini. La ngiyafuna ukuvusa ngiyangantanyana. Ngiyamqonisela lokho. Uyalinga wena. Uyangilinga. Ubukhanyisile. Usamthanza khanyisile wena. Usamthanza khanyisile. Uyakhuluma manje. Wena mfana ujwayela kabi. Yes. Ujwayela kabi. Uyadelela wena. Hamba. Wakithi usazela ngithandazo. Hayi, Uyithaga. Bana bayadelela. Umshaya kancane. Angeke. Ngeke nomthandazo ngizokwenza lokho angeke last kwathi bafana bala basile Jagabi. athi ngithi sita kancane shem la Kulungile ngitakumela. yo Bengabukwena. Ngikwanile ukubuka. Awukanahla sini sasekhaya. Ungibukani? Hayi, ngiyakubona ubuka mina. Ungibukani? Bengabukwena mina kumele ngifotela. Owendani lana? Ngikwanile ukubuka ungibukani? Ungibukani? Semele ngitshela wena ukuthi ngihlathini. Hayi. Awasive ngani hawu akusila ke into lokuthatha. Ungibukani? Owendani lana? Hawu bengikufotela mina. Hayi. Maswati siyanemungela nombe Tine Maswati Yenfogoto neluthando Sititela nebuve betfu Namamlambo wethu Lalela masiko ethu Siyatitela Usukwenda njani? Hayi bafana bala basile. Namthandazo basile. Hawu. Tohle ntombazane yakanaphi yena namabele namafe. Awuma wena nomthandazo ngifuna ukukhuluma naye ntombatane lenhle. Ngaphambi. Yini ngawe? Usasabona lo. Yini? Mana kancane phela Ufunani? Ukhuluma, ufuna khamba. Lalela phela ngifuna ukukhuluma nawe ungazumemetho ngifakele emehle bani. Ungangimoshela isikhathi. Lalela. Yebo. Lalela. Enkosazana emhlophe. Yathi make ngiyakuthanda.
Ngiyafisa ukuthi ngathi bongomba ngimakodwa le. Cha ngikuthanzi mina, angikuthanzi, angikufuni. Kungani nje ube empilweni yakho, ube sempilweni yami. Ngiyacela ube ngimakodwa le kade. Cha, angikuthanzi, angikufuni, angikufuni. Khona ukukhombisa ukuthi ngeke ngize ngikhone. Ngoba kuna hawu novula. So ungahamba ungakasho lutho navula. Mana phela awumbona ke. Ngiyaliva leliphimbo leli ukuthi ngiyalazi. Ngathi sengigiyela lesese. Unjani sase phela? Ngiyaphila mfowethu. Ke washa sewuthatha inkuni wedwana nje. Una wena njani ngoba uyangathi ukuthi anginamfana okutamfuma phela. Kumativa. Ngilenye leyo ngiyakufa. Hayi sese. Wena ngivile ukuthi bathi ugcina isikhathi ngavukani. Athi ungitekele dona. Sengibani lo sikuthi ngiyatshela indzaba Uyathi leyo sese ukuthi la mangweni la siyakhuluma indzaba tiyahamba. Siyativa. Kona angifuni ukukhuluma ngayathi sekuliqiniso lo. Unavukane? Yeah. Lengani waleya? Ngiyacwayisa sesiphuma kuvukane, phuma uphele kuvukane. Phela vukane ukhumbule sesi ukuthi ubuya kulakhashane legolile. Lwimi liyashelela ngento elithandwa. Wangena kuye. Utakucaphata lo yamfana. Lela jaha. Thathe ungasho njalo balenzaba le songitshela yona nyalo. Hayi into kwenda siqiniseka ukuthi leli jale linyalishiya nje. Phuma uphele. Ngaphambi ukuthi yena ashiye mina senginemntwana. Ngiyamshiya. Yina. Ngicela sifole inkuni sambe nje ngophela nani la ngase behamba liko lahla kumina. Ngilinze dad. Asambe solo. Ngilinze. Uthini kimi? Wena vele salishwanile mntana. Sivukani. Sawubona Nomusa. Yebo mama. Washanela ngalesikhathi. Mama bengisajika ngale mfuleni ngiyokhamani bese kaphelini. Kanti yini lengaka leniyenda lemfuleni? Suka sokhamani mama. Isikhathi lesingaka Nomusa. Ngifisa ngathi ngabani indoda yami ikhona. Kutawuphela konke lokuyendeka la ekhaya. Ngiyaxolisa mama ngibone ukuthi manje bese kaphelile. Ngiyacabanga ukuthi angusaphinda. Angeke. Athi ngihambe ngiyopheka. Tudlo yakalaphi yona namabeli nemafetha angihamba nasipotshane ngiyadiphekela. Sawubona mfamana. Sawubona futhi. Hawu, sewungaze ngibide ngabhuti pho. Angithi kuthiwa indvodza iyahlonishwa. Yebo kuliqiniso kona kodwa nje mina wena thatha wethu ngangibida ngamgijima. Ngoba ngiyathanda ukugijima uma ngibone inkosazana lemhlophe njengawe waze wamuhle. Oh, ngiyabona. Kungaki ungilandzelele? Inkinga ukuthi make ngiyakuthanda wethu. Ngiyafisa ukuthi ngathi bongaba ngimakoti walekhaya. Una indvodza ingibhedze nonkosi yami. Hawu nebakithi awume phela mani phela mntana kethu yini wendani manje? Ngiyahamba. Uhamba uyaphi? Ayikho into lengitayikhuluma nawe mina. Ngoba kwende njani? Mana ngiyacela. Asikhulume phela. Hayibo wendani? Ngendani? Ade nginathi ngabanjani? Hawu wena wabanjani? Hamba mani. Ngiyakuzama wena utenda ngcono ngama awusuka. Hawu. Akubambatana malanga madoda. Dala isibothi ukuthi abanjani. Into la yatiko nje ukuthi ngizatekana nebafata, pizza landzelana nebafata. Nakhulu kaSpi. Sathe. Kunjani? Hawu konke kuhamba kahle. Ngathi umatasata. Hey, hayi nawe uyabona. Khathe ngaqina uyathi. Ngitivalela khona la kami la. Hawu uyabona. Lele ngitiva ngala. Lele ngitiva ngala ngithi wena utangitekela phela uphi fihliwe. Awufihliwe. Ngithine malangana nje. Lokho fihliwe uhlala nawe ke. Awumathi ngaliphi? Hawu. Namalanga angisambona boni. Thiwa fihliwe sengilesinye sipachuchu ngala. Hawu. Konke lesikwati ngafihliwe bathi kudzimke phasi.
Vukana kadlali Vukana. Sikwende njani? Siwafihliwe nje menvo umhlule wonke. Akakafiki nakanye la kamatang atangobekela. Amadona Vukana. Vukana utakufikela umdzalo ungaka. Vukane lenvoleka yende fihliwe. Uyitshela yini? Sesikuthiwa lo fihliwe lo yalesimatiko. Akusasula uhlala buke phasi sonke isikhathi. Mina ngithi utangitekela dona phela ngoba uhlala nawe. Mfana make. Silente vengafihliwe. Hayi. Dikhulu kabi. Athi ngisale ngamabhodra ami ngichubeke la. Nambe ngitakutekela dona leto sathi sengiyahamba. Etawubonana. Hayi uhambe kabi. Busumuzi. Asongitshele kahle. Wena usho ukuthi solo ufikela esigodini wena. Akunanifombatana nje lekujabulisako. Mina kodwa ufuna ukuthi ningijabulisa kwintombi angisengakayiboni kusukela Hayi Busumuzi. Angeke. Tintombi titihle tingaka la esigodini wena solo kude na yinye. Akunenkinga. Angikuthi isikhuni. Hayi ukuthi wena kahle usigwadzi. Hayi isikhuni. Wena mele uboniswe wena landzaweni. Nine intombi lemhlophe. La kule ngiyadinga. Ungaqala ungijabulise. Dudu ntombatana wagana apha ungagani mina. Yini? Ehlisa laka ntombatana. Lehlisa yini? Sala. Ema ngikhulume nawe, ngiphe isikhathi ngikhulume nawe. Ufunani? Ufuna wena. Ngiphe isikhathi sakho ntombatana. Uyathi ukuthi ngikuthanda njani? Sukela ngifika la kulesigodi lesi ngabona wena kuphela kuthi zonke intombi lapha kulesigodi. Na utibona leti intombi nabese? Ngabe sengiyatfula ngani ngidla. Utawutfula namanje. Hawu, kanti lapha kulesigodi. Yo ngiyakuvelela nangimadoda. Hawu ngavelela mina madoda sikhuli. Wena Nobuhle. Noba. Uthi uphi uNobuhle? Lobuhle. Yebo. Lobuhle ngani uhambe nazanele baye ekhaya kuyolungisa phela tindzaba temalobolo. Ngiyakutshela wena. Akatshela. Angitshela, usho ukuthi vele uyafuna ukumshada kaSiqobolo. Kona vele uyakufuna kodwa mina hayi indzaba yabo kahle tsatsi. Hayi ngiyibona. Indzaba Bona nje lo muntu lo uyawumbona ukuthi uhaqole ifilele eminyama. wena. Yathi uNobuhle uhamba atshela sonke isigodi kusena uyashada. Phela ngiko lokho lokubangela lokho. Ungahamba umemetela wonke lo muntu lo. Ngikutshele. Bathaka sibagelana kangakala. Vela ngeke kusebenza ngeke kusebenzele. Asathi. Angeke. Nje utinayile kwayini. Hayi, asibona khona. Kuhamba njani kona lelisonga lakho esikhulu? Hayi. Sisi. Yena kunya kuvulavula ka yena shem. Hawu. Indzaba. Uthi unale nthanya ka kuvulavula na ya buhloka kithi burking kuri. Majaja vela wona mnike tindlebe umuva ukuthi uthini ngenteke phaka khona toti vete khayikini. Awushishile lamalanga shem. Akashintshi wona mnike tindlebe. Asathi Mnike sobona khona. tesikhathi. Utoti luzisa amalobolo wona ufana nalobuhle. Hayi, angeke ngifana mina nawo. Utawufana naye. Angeke. Wona mnike tesikhathi. Angeke shem. Mnike tesikhathi. Utawubona. Hayi, asathi. Ufuna kulibala nje. Hayi. Mlungile. Sawubona sesi. Hawu. Yini indzaba libhakede linganamandi? Ayithe sesingiloba thi ngimgijima ungenelwa ngivimba lemfuleni nguyelanye. Mgijima wena ukwendeni? Nguyelanye ngangabuya nganemandi. Mgijima uqedze manje emfuleni. Sesi. Ibambe lapha. Ngisho ukuthi mgijima uqedze manje emfuleni. Wena ungitshela lokho phela ukuthi
Cha ke akusimvo lengisho. Mgijimise ube sewangivimba ke bile ngita endleleni leta lapha ekhaya. Sowuqalile amaqhinga akho. Cha sesi Uqalile ngamaqhinga akho. Uqede pho. Uqede ini? Uqede ini? Kukhuluma manga? Kukhuluma manga? Sesibekade angitshela la ngithenza ngayo ngifuna ngenda mfati wakhe. He, njalo nje soyadekiwe wena. Njalo nje sondiwe mfati. Umthela ngalamandi. Kunemandi la ndlini uthela uhamba ngathi ngashaya kabuhlungu. Suka la phambi kwami, suka hamba. Buye futhi buye. Awunani lisuka la khathi nginishiye nitawukhuluma. Inkinga. Sawubonana sisi. Sithanda senhlitiyo yami. Yabo sisi, sweet lami lemkhohlane. My darling. Abuke muhle njani? Ngisho umamatheka. Wow, Nkosi yami. Njani phela bongiwe wami? Kuyaphila njani? Usumuhle. Uyati nawe, uyati. Usubeke futhi tingoni. Hey, ngifuna kuyopheka yati. Phela bongiwe. Angisoyati ukuthi sekahambile imalanga mina nawe sithandzana. Ya, Phela ngikhombise lithando nje nginike invotsana. ini? Ngifuna mbana bongiwe. Umntwana sikhuni. Ungaswaci phela ngani mina nawe kuze ungikhombe ukuthi uyangithandza. Bengifuna sale ngisibane. Ufuna umntwana sikhuni? Ngizama kusho njalo ukuthi umntwana. Kamraga mofihliwe akwatiye kamkukubutiye. Bengicela ukuthi Yo, awume kancane. Bengicela ukuthi udothi sithandwa sami ngidothumela bomalume ekhaya. Hayi phela bongiwe kani yini? Hawu, kanti usho thona ngithatha, usho thona la ubhizi kahle kahle lamphakathini wena. Wena ngabe uyangithanda Siyakele mosi wami. sikhuni. Ngoba mina lendaba yakhe angiyidisisi. Every time mangikhuluma nawe, awufuni ngithi ngifuna ukubona. Uyangijwayela vele ngifuni. Siyakele mosi. Jwayela kabi lo mfana. Angasi wemalume wa. Wena nokuhlabelela. Hawu ke Wena njani? uyada ngisho ukuthi ngeke ngikuthande uqulu. Wena mfana malume wami nokuhlabelela. Kunenkinga sesimangiqula mina la ekhaya. Asade. Kumbe soqumile. Mina Soqomile. Uyati sesikuthi angibathanzi bafana. Wena ukuthi angibathanzi. Wena futhi. Nomzamo. Ekusena kangaka. Senikhuluma ngebafana nini? Nangba. Senikhuluma ngebafana ekusena kangaka. Uganile malume. Ugane bani? Ugane bani? Abafana ba. La kadlamini la. Akukho intombi leta ugane ngaka. Yonke intombi ngifuna lemhlangeni. Liyasha libhodo. Soganile wena. Baba nginomthandazo la ngifundisa. Asiqhubele ukutaka la libhizi nebafana la. Nento yakho wena nomzamo wena. Bafana. Ekusena kangaka. Ngakaphuma ilanga. Hey wena man, ngiyakhuluma nomntwana nami nawe busy damini one. Hayi man, wena. Baba nginomthandazo la ngifundisa abafana. Ukufundisana. Nomthandazo uhlala la ekhaya wena ubhizi uhambe emfuleni ubuye late man. Usukungakho baba usukuya kaSiphi. Hayi man, angifune nini? Mina ngifuna le emhlangeni mina. Yonke intombatane yala ngifuna le emhlangeni. Bangiva musi. Akuva baba. Yeah. Ngisahamba ngiyele ngocheka mngami sibiya ngiva basubuyile. Bangiva. Uyahlekisa. Naku. Wena nomzamo. Hey wena man. Ubhizi utshela ba yini la? Hey wena wathethi man. Wathethi man. Khuluma laba kanganini? Mina lokuthi kwadlamini. Number